Шайбу забросил Степан Владимир, номер 24. За задержку по штрафной наказан Степан Владимир, номер 24, команды Ижевского района. За задержку соперника клюшкой малым штрафом наказан Кирилл Семёнов, номер 50, команды Киясовского района. Команда Кизнерская академия, номер 6. Передачей команды Ермолаева номер 13-й, шайбу добрался Степан Бабин, 24-й номер. Взятие ворот не засчитано, так как шайба не пересекла линию ворот. Шайбу забросил Никита Данилов, номер 18. С передачи Никиты Данилова, номер 18, шайбу забросил Роман Щепин, 20-й номер. За